Koş. Koş! Çöz diğerini. Vural abi. Ne yaptığını sanırsın sen? Bu kadar fazla. Koş dedim sana. Koş. Yaşamak istiyorsan koş. Yapma. Yapma abi. Koş hadi. Koş dedik. Abi yapma. Çekil önümden aslan. Çekil. Senin için kaç altın ister? 5 altın. Ardından gel. Beyim. O adam beni öldürür. Ben yanındayken sana kimse dokunamaz. Ardından gel. Dündar. Bu ihtiyar köle için köle tacirine 5 altın ver. O köle benim Ertuğrul Bey. Çoktan satın aldım. O halde bana sat.
O köle için kaç altın istersin?